যাব নালাগে। লোৱাৰ পিছত কি হ'ব? যাব নালাগে। কৈ দিম, জানোৱাৰ নহয়। আপোনাৰ বোলে খং খং সদায় খং খং কৰিলে মানুহ নাহিব দেই। Lason non arni kangsam baji ko-an lo, ko-an apor bak dopo? Baji 6. Laso ahok lo, aghotona abangke kalang lo. Scooty, tovar arai scooty ta parking bikok. Amat dak ilitum Karbipi abang ta han kachojor, kaike ta daksi han chojor bo. Amatsi tovar nangpitha pu alam pen jongsi ningje pu asonte tovar abangke piji. Amatsi lapuson alam ta pupe ningjeje amatsi ahan abang pangjarpilo. Amatsi nelitum ta chelangdun daklo. Dak ilitum Karbi Bojar Sangkur ahithi, Sangkur Market, laso ahithi. Amatsi chelangdun daklo. Amatsi lapuson le kopisi keklemlo. Lapu alam chedam he jo. Pisi keklemlo. Nanglam pen pu ta mele. Nanglam pen pute cheterekji mati. Ahan nangtum panopi nangne ke. Pisi nangtum varpi nangpo pu alam le jo. Amatsi latum aphan kaiketa lasonsi pubomlo sitame cheterekre pu. Cheterekre pute nangtum pupedet apotsi cheterekredetlo. Side kuri tha sabak pute side kuriji. Tame nangtum pupedet pulo. Lapu le he. Alam ke amat chedan chotlo. Amat ke ladak la police atum ta vanglo. Police atum ta vanglo, police atum ta penan alam chetorkolo. Chetorko pen latum ta amatsi ilitum Karbi aphan asap o latum ta elang rok lapuson nangdo. Amat hala scooty pasangkok aphan ke latum ta Challan ta. Challan thanoi pu. Challan thanoi. Challan kethan puta olai-elo. Olai-elo. Ta challan amatsi challan than pulo olai-elo. Amat hala contact number pen, hala agari number ke anghu abangke, amat laso scooty amalik kachevang hamlo. Chevang hamlo. Amat laso duta ako ako amethang hiyan binang arloso. Challan ta Amatsi, oh sir, amat jabot diok, jabot diok pu ma di. Amat padamang chol chol endun rinoi pu. Endun rinoi, amethang ante pipolo en edeke. Police atum angsi scooty bikok ajoine si, scooty bikok ajoine si, dak ke aghotona ke keklanglo mati. Tovar along bikok ajoine si. Alam abang actually ke la, dak a Bihari atum angsi chokchelo. Bihari atum abang ke lason ahan abang varpipedet nang pulo, actually ke. Itum chojor, jitu Annapurna, Annapurna hotel, hotel. Itum pilo pupo ke. Non ke netum abang ke laso hotel abang netum ke pabon chek toilo netum abang ke. Lasi council pen council pen nangcherap nangpo. Arleng ke ketela kethe keding atum nangcherap nangpo. Jitu la town committee chairman atum an sar atum an ta mane nangcherap nangpo. Mane laso adokan abang, mane actually ke latum ekdom bon chek nangpo. La isi isi adokan abang ke. Pusi nelitum abang ke request dun le he. Non nanglitum abang nota. Alam abang ke. Lasi dak Karbi Bojar along hedi, akasiksak ahomoi abang do-ikpik la. Do-iklo. Dak lasi council atum dak town committee atum ta nangchelangle chot. Chelang. Lahai asarpi buri atum han kachojor kacholang penai bicheng biri putame adim aklong ave. Chinso me. Pipolo tovar arai do nangkok. By chance gari pine nani pen speed ason vanlo. Ahut pen ke han ta koipi lam ta do, koipi rup ta do. Lasi town committee ta initiative en nangji pulo. Chelang nangji apotlo. Kalang. Latum ta chelangle. Latum ta chelang nangji pulo. A tax arnivang ta en latum. Seta dak kopisi keklem nangji ma methang akhei atum konat kosonsi kedo ma puke latum ta kaiketa daksi han puno bojar mar kakuri puno daksi kurilo. Ampen non ta latum ilitum ta laso abang pangtheve ason dokok. Atangka ke anam abang, hala enji. Arnivang ta tax ilong nangji. Seta latum aphan koson akesung koson akeboi ma laso abang en-edet. Jo lapu jo. Ampen neli isi alam aphrang pen neli ta EM sir aphan pubomlo, ampen chairman sir aphan neli pubomlo. Itum Karbi a-osomar atum, itum han chojor atum ke arnisi isivet si itum ke nangchojor jorji apot. Mane ek sali le bonai pinoi pulo lapu block la ilitum la netum ok kejor a-line ta ek sali bonai pithoroi puta neli pubomlo la sir atum aphanta. Non anta ako latum nangbonai mene nanglangle lang latum. Kom se kom nanglang phli te lapu nat ek sali bonailo pute itum Karbi solangdo arat atum ta chojor cholang atum anta, chojor cholang atum anta ilitum kedo kethak kereng mesenpo. Only pathe-o tu aphan kali mane ek sali ek sali le pabonai te itum Karbi solangdo arat atum ta kedo ta sob ta reng-etpo, langme-opo. Tovar ta, tovar akung sitame itum tovar akung ta dome-opo, itum kechojor cholang atum ta chelangme muchotpo. Arve ar-e ta sap sap la ek sali ek sali la 6 phuti, 6 phuti ating le nangtum lapu don pithor thor ta nanglitum laso akam nanglitum sob chundetpo. Lake kedam-oi kali mati sir atum dei kalima. Lahano itum Karbi atum ke sob chuni thek thekthe. La akethe keding atum ma non ason nangchelangdunlo pute itum sob chuni tilappo. Dei kalima. Don atum. Lahano ilitum ta pubomlo, itum laso ahem ta nangpatang pinoi, mane nangkim pinoi, nanglang pinoi pu alamlo itum la non chojor cholang atum aphan abangke. Lason homoisa ke nangklangkledetpo. Homoisa ke nangklangkledetpo itum non footpath along itum han chojor ke ilitum ke laso ateng itum nangphuvervelo, itum laso a-line dovet, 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 dovetpo. Parking agari pusitame parking ta exercise dovetpo. Itum chojor cholang asong atum ta lapu asai si dovetpo. La-an lo. Thanji abang ke lapulo neta char dokok ma thekdunde ta la dorapet atum abang nangthanlo. Ala alang hem arlo pensi pubom tang ho. Mane kopitong pulo ne he chinine, mane dak duri pitong pulo ne koson ne puson si kipu pulo. Anke vanglo la ahan abusta abang mane oi piphak mane hijik pilap tang. Hijik pilap, di? Oh, anke la arloso abang ta lake non he si nangchojordun lang. Nelitum abang ta abarim le he. Anke la abang ke, lason achubi atum lok ma ta pu achu ta hijir phun phun lang pu la anchot tang alam abang ke. Anke lasi lason pote ili la netum chojor chelang abang ke nangkoinai pinaklo. Ke lasi, mane netum ke do abosor do ulo mati. Ala lang na cho-en dam longle, ahem ta dam longle, ya ta dam longle, latum ke mane sedeng na sedeng o. Sedeng o lasi ne, la nelitum ahin pen ke so arlo atum pen abang ke mane dak ke pa bon chek te bilongledet te pu ajat abang si kamathalo. Mane nelitum aphan abang ke mota mane he, nanglang, kesung, kesung. Nanglang roplo netum aphan abang ke mane ansi mi netum mo kesung dokok tahai monit pu alam le he lasi non joike pen mane la non ke pini ke next, first time lo mati lasi. Akun laso nangklembompo pu ajatlo. Pabilongledet si kimi pu ajatlo netum abang ke. Post bed, post bed. Ti mane, apo amen abang ke Sonjoy pulo. Hotel amen ke? Hotel amen abang ke neta chinidetlo, anda ke Munus pulo la, asarbura amen abang ke. Bihari? Bihari. Dak Karbi la chojor chelang nangsi dolo latum ta, aphrang man tame. Anke latum abang ke, mane le la netum chojor chelang aphan an abang ke, mane nanglang roplo lasi non prapjin pen, la non pini pena pen. Sa la kethe ding num ata, mane nangcherap te bon chek te pu ajatlo jo. Adukan si bon chek nangpo. Adukan si bon chek nangpo. Trading license tame ingthan nangpo. Oh, ingthan vek nangpo. Paduk pakhuli longledet nangpo. Nelitum ahin pen. Nelitum Sankur market along lo, lapen Ibolongkomji Arleng Bazar along sitame nelitum ko-an one kedo, nelitum ai kedo barim lo. Pini an ke first time kesung kephonang asonsi dokoklo. Sitame nelitum arloso atum aphansi nangkeplung, nangkether, nangkehap lasonsi dokoklo. Mo next time ke ansose det ta do tahai. Mentune ke nangketheng nangkarbu pone mate nangkeplung pone. Dak Karbi Anglong dochot amonit a Bihari si la-an alam ke chepathe. Police hang seset nelitum amonit aphan nangponpiset lake. Masur nangkerung chot amonit aphansi nangponpi. Nelitum ta ning dukpiklo, lasi kethe keding atum an sitame nangcherapdun pen penap no penap ding no prapjin pen laso hotel kingkir vek nangpo. La-ansi neli lamthe ke ington-ikkoklo. To pini ladak Volongkom Aji Sankur ahithi along pini inut, ilitum Karbipi aphan, ladak Annapurna pu a-hotel, Bihari atum isi han varpi-et pu arjulong pen ilitum tongsekot pen ladak adim along nanghumrilo. Lasi nelitum pen kipuji abang ke lahenlo, ilitum la Karbi alongri nangdodun pen ladak ke isi Karbi ahithi alongsi ilitum akhei aphan la-an kachinek ke ilitum ningduklo lapen jasemet la town committee lapen council authority atum aphan sitame nelitum appeal lo, alanglitum a-hotel la Annapurna Hotel labangso hotel lake ingkir thip nangpo lapen trading license sitame ingthanvek nangpo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame demand lo lapen council authority atum aphan sitame pini ladak Sankur ahithi along dak pini Karbipimar atum han kecham chojor cholana, penang an akesung dolo labangso along sitame nangchelangdun kenangsot ladak pini arni arve kejang ahut puno ilitum do thak athai ave pine isi traffic do ladak lahaihui pine ahem isi pi asonte pusi nelitum ahin pen choningri ponlo. Labangso aputhak ke ilitum Karbi atum sitame labang elangrop pen ilitum chechakdun lun nanglo. Ilitum kadokave asongja do-an sitame labangso asai along kacherap chetodun kenangsotlo, penap angbong ilitum kachesong asai dengphit nangpo, labangso hotel abang ke ingkirvek nangpo pusi nelitum ahin pen demand ponlo.